Yalo ayo omupulakeni kombinga nombinga owa tokelwa po tuu nawa monguloshi yonena. Otu li metitano omasiku eli 13 mwedhi omutitano omumvo 2022 neemute dhili 17 ngashingeyi dha pita motundi ontiheyali. Oprograma yanukila mewangandjo oprograma ndjoka omunyasha nefimbo lopaife ndati kutya momwedhi muno Mei otu li mo na brother Josef Nafuka okwa thika mostudio. Mwatate, owa tokelwa po nawa? Ayo, twa tokelwa po nawa lela. Yalo. Hatu pandula Kalunga kefilonghenda laye. Amen. She tu endifa ngolongo twa fika apa. Yalo, aye nandi tye tangi tangi sho ngane wa thika mostudio nokonguloshi yonena, se tu vule okukala twa ya komesho noprograma yetu ndjika omunyasha nefimbo lopaife moradio yoChannel 7. Nandi ku pa ashike omhito omwatate wu kunde omupulakeni e li poradio nokupatulula oprograma yetu negalikano. Iyalo, o, nandi pwiikine ovalanduli oshoyo ovapwilikini okupitila momambako amanene, omambako taa udifa evaengeli, omambako taa hekeleke, taa xungu omwenyo, notaa velula, notaa pange oilalo oyo ihapu ili keemwenyo oshoyo komalutu. O, vaholike nandi mukunde medina laJesus Kristus. O, nde lineekela otulyeni pamwe nonena, nonda hala tuye tu ka waimineni pamwe moprograma yetu ei omunyasha mefimbo lopaife. O, ino dja po poradio yoye, kala poradio yoye alushelushe. O, manga inatu ya komesho naashi hatu tameke nasho, onda hala tu ku indile opo tu yeni meilikano. Natu indileni. Tangi Kalunga kefilonghenda loye, tangi kohole yoye, tangi ove eshi yonyengwa kusha, tangi eshi u li Alfa naOmega, ove u li etameko nexulilo. Kalunga ohatu ku pandula efilonghenda loye, ohatu ku pandula ohole yoye. Osava Kalunga kefilonghenda twe ya pomitwa apa twa hala okutanga edina loye, okulifimaneka, okuhongafana nokupukululafana Kalunga ketu, unene tuu mepupi letu lovanyasha. Kalunga ketu, Ohatu ku indile, Mhepo Omuyapuki ne tu kwatele komesho, na kale pamwe nomupwilikini keshe ta pwilikine omakufikufya oChannel 7, Kalunga ketu, opo tu endele pamwe moprograma ei Kalunga kefilonghenda, tu hongafane, tu pukululafane, Kalunga Tate, omo Kalunga kefilonghenda lwa hala tu ninge osho sha wapala koshipala shoye. Osheshi Oove muwa, Oove omudiinini, Ove omunashili. Tu kalela noshisho, hamokafimbo akeke aka ndele omokukalamwenyo kwetu akushe. Omedina enanghono laJesus Kristus twa ilikana. Amen. Amen. Iyalo, aye omupulakeni kombinga nombinga ndati kutya otuli moprograma omunyasha nefimbo lopaife tuli mo ngaa nee na brother Atpopi Josef Nafuka oye ngaa nee tetu pe mo nge tashi ngaa nee koprograma yetu ndjika omunyasha nefimbo lopaife. Monena tukatala ngaa nee kutya oshipalanyole shino shinipo shono ngaa nee etu longekidhila po nokwali ngaa nee ta popi koshipalanyole shini unene tuu etitano ndoka lya ndyono twa zi. Na nditye kutya otuli yo koFacebook live, we are live on Facebook oto like ngaa nee epandja Channel 7 Oshiwambo kuza mono oto endele pamwe natse. Ewa, aye mwatate nandi kupa ashike omhito tuye komesho. O, yalo, nandi pandule komitwe ivali. O, omupwilikini wange omuholike, onde lineekela u li popepi noradio yoye opo tu endeleni pamwe. O, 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 etitano la dja ko moprograma oyo ngaa ei okwali hatu kwandjangele nokwali hatu popi kombinga yomunyasha nefimbo lopaife omo kwali twa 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 tofa mo oshitya osho ile twa ukilila oshinima osho sheitavelo. Ya, ashike peitavelo opo kakwali twaya naanaa nalo fiyo twa mana ko, okwali twa fiya kounima vashushuke lela. Onda hala nee tuye tu twikile ko nee natango shi na sha neitavelo. Fye tuye nee pexulilo mpono oshikando tashi ka landula hatu ka tameka vali no, no, notopika ikwao ya, ya landula ko. Ya, o, otwa li twa popya apa kutya eitavelo olo elineekelo la kola mokulineekela oinima oyo i wetike nayo ihe wetike, ngaashi naana twa li twa popya ile tutye twa fikama kOvaheberi ekapiteli etimulongo naimwe ovelise oyo yotete. Otwa popya mo yo tuu natango kutya o, eitavelo ohali di peni, ile nditye ou e na eitavelo olyelye. Naye otwe mu hokolola kutya oyo keshe tuu ou ta itavele Kalunga, te liufa keendjovo nokehalo laKalunga ota dulu okulwa ile ota dulu okwiifanwa omwiitaveli. Eitavelo ohali di peni? Otwa popya kutya eitavelo ohali di mokuuda nomokuuda omeendjovo daKalunga, ngaashi Ovaroma ekapiteli etimulongo ovelise 11 tai tumbula, omo twa tumbula kutya eitavelo ohali di mokuuda neudifo omeendjovo daKalunga. Eitavelo ihali di mokaume, eitavelo ihali sululwa, ashike ohali di mokuuda. Nongeenge omunhu a udu eendjovo, te di tula nee momwenyo ile te di tula moilonga nomadiladilo aye, nena li otali dulu oku mu endifa nawa mokukalamwenyo. Otwa popya tuu vali eenghono deitavelo, opo twa popya kutya eitavelo lihe na oilonga ola fya, omo twa kala natango twe ikanghamekela kOvaheberi 11, ekapiteli etivali fiyo etiheyali. Ya, nopomhito apa nee, onda hala nee tu ka twikile ko, opo hatu tameke nee poshinima osho a popya tu ti, omidi deitavelo. Otwe di yelifa kutya tu ningeni sha namutete, tu dameni nokudiinina muKristus Jesus oo e li omuhoveli nomutameki weitavelo letu, ile nditye Jesus Kristus oo omidi deitavelo, Jesus oye awike omidi deitavelo. Ya, otwa kala yo tu natango twa kwandjangila naapa kwali twa xulila nee etitano la dja ko apa kutya nghene tu na okulihumbata meitavelo, nghene tu na okuhumbata meitavelo ongovanyasha. Natu kale tu na eteelelo nomukumo, natu kale mekwatafano naKalunga efimbo keshe, natu yande omaongo taa pukifa, natu kale nokuya, noku, nokuyepa owii aushe no, nokukendabala uh, tu kale omuti muwa tau imi oiimati iwa. Ya, naapa nopomhito apa ohatu ya naapa kutya eitavelo, eitavelo otali kulu nee ngahelipi? Omomukalo ulipipo tu na okukulika eitavelo letu? Eitavelo letu mutu otali kulu nee ngaipi? Eshi nee twa mona oukwatya aushe womidi dalo, onomukalo ulipipo nee lina tu na okukoleka ile tutye eitavelo letu kale la pama mufye? Eitavelo letu kale tu na lela eenghono dokutya heeno shili otwa itavela muJesus Kristus, otwe mu itavela ngaashi hatu mu hokolola, otwa hala nee tuye po nee kutya ohatu ni otashi ende ngaipi. Osho nee taku tiwa tu ongaashi nee hatu lombwelwa taku tiwa tuhafe Tuha efe eongalo letu vene, ngaashi vamwe ve li po hava ningi, ndelenee tu kumaidafaneni unene eshi hatu mono efiku olo otali ehene popepi. Ngaashi Ovaheberi, ekapiteli etimulongo, ovelise 25 eshi tali tumbula. Onda hala nee kutya apa kutya eitavelo otali kulu ngeenge hatu lesha Eendjovo daKalunga, hatu lufa kudo. Ngeenge otwa tameke hatu lesha Eendjovo daKalunga, hatu tameke hatu lufa kEendjovo daKalunga, hatu tameke hatu ende kehalo laKalunga, hatu tameke hatu popi kehalo laKalunga, hatu tameke yo tuu keshe pamwe apa tu li, otu li mehalo ile ndi tye ohatu lufa komalombwelo aKalunga. Nena osho otashi tu pu kwasha kutya fye otwa ninga vape, fye ohatu ningi oukulupe, neitavelo letu, itaitavelo loye ile lange otali tameke nee okupama. Li na nokupama molwaashoka otwa itavela ile nditye otwa kanyatela ile nditye otwa damenena ile nditye ohatu popi eshi shomondjila ile nditye ohatu ende alushe twa kanyatela kwaashi tashi tu xupifa. O, o, otu na nee omikalo dihapu monena ovanyasha hatu kanifa eitavelo eli. Neitavelo eli ohatu li kanifa moukwatya ou kutya mokweenda kwetu ile mokupopya kwetu ile mokutala kwetu luhapu Eitavelo letu otali nyengwa okukilila. Mokutala kwetu ile mokweenda kwetu efimbo keshe, otali tameke liheli vali mondjila nawa. Eitavelo tali tameke tali henuka oshili. Ya, ohatu ti nee mokulesha eendjovo daKalunga, omunhu nena ota dulu okukala a kula meitavelo. Ya, mokulesha eendjovo da mokulesha eendjovo daKalunga omo to popi ile nditye omo Kalunga ta popi nafye. Ovakriste monena ohatu lesha ashike Ombibeli ile nditye Eembibeli detu ile Eendjovo daKalunga, ngee pamwe okomalongelokalunga ngee twa i kOsoondaxa, ile pamwe ope-birthday party, pomafudiko, ile poivilo yonhumba tai pula omailikano. Opo hatu hangika unene hatu lesha Ondjovo. Ashike apa onda hala nee kutya natu fikamene natu leshe Ondjovo yaKalunga. Onda hala ndi ku dimbulukife kutya ngeenge to ilikana, Nge u li meilikano, nena oto popi naKalunga. Ngeenge to ilikana, oto popi naKalunga. Ashike Kalunga ota popi naave mEendjovo daye. Kalunga opo u mu shiive, ou na okupwiikina eshi te ku lombwele kupitila peni? Okupitila mEendjovo daye. Ove opo u kwatafane naKalunga, ou na oku shi ninga okupitila momailikano. Hano tu na okwiilikana opo nee nawa hatu popi nee naKalunga. Fye hatu popi yo tuu Kalunga ta popi yo tuu nafye okupitila momishangwa detu. Ngeenge oho, oho mono ashike Kalunga ile nditye Kalunga ho popi momishangwa daye naye ho popi naye ashike mOsoondaxa, ho popi ashike poivilo yomadalo, ho popi ashike naye pomafudiko ile pamwe opegraduation ile poivilo yonhumba opo to tameke to ti eno o aye ovelise yonhumba otai ti twakoutinga ashike ponhumba nopongadi. Otu li atu nomefimbo eli lovanyasha va koutinga ashike omishangwa tave di kufa pokati itave di twala fiyo oko ku di nokutwa. Ya, osheshi kutya o, otwa hala kutya apa kutya natango kuya nee mondjila ei yokweenda oyo ei kutya natu leshe nee Ombibeli yetu efimbo keshe. Omunyasha fikama u leshe Ombibeli yoye efimbo keshe nokuliufa keendjovo daKalunga efimbo keshe. Fikama okupopya ondjovo yaKalunga efimbo keshe. Fikama okulesha ondjovo yaKalunga efimbo keshe. Fikama okukala to meditating, to meditate the words of God day and night. Okukala efimbo alishe to konakona ondjovo yaKalunga ongula nonguloshi. Osheshi ohatu lombwelwa taku ti omulumenhu omunelao oye ou iha ende mondjila yovahenakalunga, iha kala mongudu yovasheki, ndele noha konakona omhango yaKalunga ongula nonguloshi. Ngaashi Episalomo lotete ovelise yotete fiyo onivali kwi, ngee oilesha notai ku lombwele kutya omulumenhu omunelao ou iha ende mondjila yovahenakalunga, iha kala mongudu yovasheki, ndelenee ha konaakona omhango yaKalunga ongula nonguloshi. Kokutya keshe pamwe apa e li, efimbo laye keshe, oku li po ta konaakona Ondjovo yaKalunga. Oye omunelao oo. Ndelenee iha kala mongudu yovasheki, iha kala mongudu yokukontributinga koinima tai kanifa ovanhu. Monena ovanyasha ohatu lufana kutya otu li ovaitaveli, ashike ofye hatu komenenye ovanhu ovoudiyo. Ohatu lufanya tye ofye ovaitaveli, ashike ohatu pilikenye eendjovo di na okukala da ukilila ndele hatu di pilameke. Ohatu lufane kutya otu na eitavelo, ashike nee eendjovo daKalunga mufye kadi mo. Otwa koutinga po dimwe. Pe na dimwe ovanyasha monena ngee ta hanyenwa kutya natu fikame natu ninge eshi sha wapala. Tuha ninge ashike omaludalo, hatu mono ounona hatu yandje ounona hatu i. Ndee otu na oshinima eshi kutya Ombibeli oye tu lombwela kutya dalafaneni ndee tamu hapupalifa edu. Hatu kufa pokati fye hatu dimbwa kutya ovelise oya dja peni noya finda peni. Shaashi otatu lombwelwa taku tiwa Omuwa okwe ya yambeke ye te ya lombwele. Pe na oshinima sha ningwa petameko ndee inaku kufwa kutya natu kufe ashike ondjovo pokati fye hatu tameke oyo hatu li, fye hatu tameke oyo hatu nu ndee hatu dimbwa kutya omishangwa dovene hano oda dilila peni noda finda peni. Otwa li yo twa popya apa kutya mokulesha eendjovo daKalunga eshi nda hala kushendula osheshi kutya tuhakameke vali okukufa evaengeli laKalunga omwenyo. Tuhakale alushe eendjovo daKalunga ngee tadi udifwa. Onda yandja oshihopaenenwa apa kutya ngee owa i koTikTok ovaudifi eshi tava udifwa ile ovafita novaudifi eshi tava yandje evaengeli lomwenyo vamwe ove li ko nee tava hepununa tave shi ningi oshinyandwa ovanhu tave shi ningi tave shi haula Ponhele va tambule etumwalaka eshi tava lombwelwa, otava tameke ve litala kutya heeno etumwalaka ove li mona, ashike nee oku tave litwala otave litwala la pilama. Omunhu ponhele a kufe ko etumwalaka li na omwenyo, okwe litala kutya aye, shimha ashike ndi shi kutya heeno okwa popiwa kutya evaengeli lashili oli na omwenyo. Fye nokutameka hatu contributinga koinima oyo ihe na oshilonga. Omunyasha lesha Ombiibeli upwikine eshi tai ku lombwele. Omunyasha fikama kufa Ombiibeli yoye i lesha. Fikama, imba omaimbilo hambelelo, imba omaimbilo olupandu, tanga Kalunga, mfimaneka, ulika eitavelo loye, fimaneka Kalunga moilonga yoye, mokweenda kwoye, mokutala kwoye, mokupopya kwoye nomokukalamwenyo kwoye akushe. Fikama, shivifa edina Jesus li na omwenyo, edina tali xupifa nedina olo tali yandja ekulilo nondjabi yetu alushe ohatu i mono. O, onda hala yo tuu okuya pa kutya mokulesha ondjovo yaKalunga otwa popya kutya omo hatu popi naKalunga efimbo keshe. Ashike mokupopya naKalunga, Kalunga ota popi yo tuu nafye pefimbo opo tu na okukala ngee hatu lesha ondjovo yaye tu kale hatu konaakona hatu i moule ndee hatu shiiva kutya hano Kalunga okwa hala naana tu kale tu li ngaipi onomukalo ulipipo tu na okulunduluka kokutya natu fikame tu hepaulule omatimba etu natu ye kovahepululifi meme ile tate natu fikame tu hepaulule omatimba etu opo fye tu mone exupifo nomwenyo waalushe onda popya apa mo Mepisalomo lotete kutya omulumenhu onelao iha ende mondjila yovahenakalunga, iha kala mongudu yovasheki, ndelenee ha hokwa omhango yaKalunga ongula nonguloshi. Ha konaakona omhango yaKalunga ongula nonguloshi. Iha konaakona kutya numba nangadi ova nangala peni onghela. Iha konaakona kutya vangapi va lele ponhatu. Iha konaakona kutya numba yangadji owa numba. Iha konaakona kutya numba she ya kongeleka okwa endela ashike olwaambo. Iha konaakona ndee ota konaakona ondjovo yaKalunga haku ti he meditate the words of God day and night. Ta konaakona ondjovo yaKalunga ongula nonguloshi. Mokukonaakona ondjovo yaKalunga otamu ndile nouyelele mupe. Tamu ndile elidilululo, tamu ndile ombili yokomwenyo, tamu ndile ehafo, tamu ndile oiimati yamhepo muyapuki. Ngaashi ya tumbulwa mOvagalati kapitile etitano ovelise 22. Otamu ndile oinima ihapu. Otamu ndile ondjovo yaKalunga oyo tai mutungaleke. Omunyasha mukwetu onda hala ndi ku shivifile apa kutya ovanyasha pefimbo letu lopaife natu efeni okufulakata, natu efeni elinenepeko, natu efeni ekwato keenghono, natu efeni okuhepeka ovanhu pamadiladilo nopamaliudo, natu efeni oinima inai wapala, natu efeni okukala alushe tu wete kutya ofye tuli mondjila ngee hatu pewa omapukululo, natu efeni okukakatela koinima oyo itai tu kwafa. Natu efeni oukwatya wokukakatela koukwatya ou kutya, Heeno, shoshili, ame nee shaashi onda mona elongo lange, onda wana nda pwa, omo nghi na osho eli nda pumbwa. Otu na ovanyasha pefimbo letu lopaife tava kongo Kalunga ve mu pumbwa. Ndele eshi va mona oshipala shaKalunga, tava mono ouyelele waKalunga, tava mono ondjovo yaKalunga, ndele pefimbo shimha va Kalunga e va yambeke noilonga, vo otava faduka po. Konima yefimbo shimha ngoo va mono kutya Kalunga e mu pa ashike ita kongo, ye ota shuna monima. Eshi Kalunga e mu pa keshe osho a hala, ye ota mono kutya ota mbilike manga keendjovo daKalunga, ota ningi muxupi kuholoka. Onda hala ndi ku shiivifile apa kutya natu dame nee momidji edi. Natu dame nee momidji edi deitavelo edi. Natu tave nee muJesus Kristus kutya Jesus Kristus iha di mo mondjila yaye. Jesus Kristus ke na fimbo a tye ohai di po pwoove nena, ndee oku li nafye efimbo keshe. Jesus never say goodbye. Jesus ina tya goodbye, okwa ti I will be with you until the end of this world. Jesus ina tya goodbye. Okwa ti oikala pamwe naave fiyo efimbo lexulilo lounyuni. Kokutya, Jesus a li pamwe naave mefimbo to kongo oilonga. Jesus a kala pamwe naave mefimbo olo to kongo ondjokana, mefimbo olo wa kala to kongo efilonghenda kuKalunga upite nawa moilonga yoye. OJesus oo e li nena, oye e li fiyo alushe. Jesus ita lunduluka. Kutya otu lundulukeni, Jesus ita lunduluka. Onghee nohandi ti, Jesus oku hole ovalunde, ashike ke hole oulunde. Jesus e hole senya ovalunde, ashike oulunde ke u hole. Omunyasha mukwetu, fikama, kanyutuluka, dja mo meendabo, ila kevaengeli lashili, ila kexupifo, ila kouyelele, ila u dame muJesus Kristus, ila u tambule oshili shomoshili shaye, ila u tambule ouyelele waye, ila u tambule ouyuki waye, Ila u tambule ondjovo yashili, ila u tambule okukala unyandji washili, to yandje evaengeli la yela, to popi evaengeli la yela, to djala evaengeli la yela, noto noto mevaengeli la yela, nomokweenda kwoye owa kalela oshili shomevaengeli, nowa kalela ouyuki womevaengeli, nowa kalela shili kutya onda kalela Omuxupifi Jesus Kristus, oo a fila nge komushiyakano. Jesus ou e li onghela, nonena, nofiyo alushe, Ye ke na fiku a lunduluke. Amen. Iyala omupulakeni kombinga nombinga otatu tala keimbilo ino za po nande nande. Ethimbo ndejugundjuka ethimbo ekumithi ethimbo ekumithi ethimbo ekumithano ethimbo ethimbo ekumithi Ongwena yomugundjuka isikuvudhwamo Ongwena yomugundjuka isikuvudhwamo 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 Ichara kuvudhwamo Nonando takululuma nokakune popilo Nonando takululuma kakune popilo Kakune popilo Kakune popilo We kakuna we kakuna we popilo Eriko jojoyonibu otari gurupo Eriko jomoyonibu otari gurupo Otari gurupo Otari gurupo no otari otari gurupo Eriko joshiri Jesus itari gurupo Eriko joshiri Jesus itari gurupo Itari gurupo Itari gurupo no itari itari gurupo Eriko joshiri Jesus itari gurupo Eriko joshiri Jesus itari gurupo Itari gurupo. Iyalo aya mpulakeni kombinga nombinga osho nga nee shili nga nee ngano to galuka nga nee keimbilo eeminute dhili 37 dha pita motundi ontiheyali ndati kutya otuli moprograma yetu ndjika omunyasha nefimbo lopaife nongele opo toya poradio wa ninga ehololo lyomondjila ndjino oChannel 7 Oshiwambo Radio tuli naamwatate ano Josef Nafuka oye te tu pe mo ngaka nande ku pe omhito omumwatate uye komesho. Iyalo Ohai twikile apa kutya omunyasha fikama u leshe Ombibeli yoye efimbo keshe. Omunyasha fikama u udife. Omunyasha fikama u lufe keendjovo daKalunga. Omunyasha fikama u popye oshili shomeendjovo daKalunga. Omunyasha fikama alushe u kale to hepaulula oshili shaJesus Kristus. Omunyasha kutya u shekwe fikama popya oshili. Otu li mefimbo lovanhu inava hala okupopya oshili shaashi vati ova tila oluhepo. Ovanyasha inava hala okupopya oshili shaashi vati ova tila oluhepo. Ovanyasha inava hala okupopya oshili molwaashoka ove wete kutya ova tila okuyelwa kuvakwao. Ndele eshi shi li po osheshi kutya ngee ohatu hokolola oshili, hatu hokolola Jesus notu li moshili, fye ohatu mono keshe osho twa pumbwa koshipala shaKalunga. Ohatu mono ouyelele okudila kuKalunga nohatu mono oshili Kalunga ye mwene nghene ta longo mufye efimbo keshe, ta popi nafye nota kala nafye mokukalamwenyo kwetu akushe. Mokukala meitavelo nokulandula Jesus Kristus oye ali omutameki nomuhoveli weitavelo, omu na tuu ondjabi, ondjabi yeitavelo noiimati yayo. Ya, ondjabi yeitavelo noiimati hatu ti o otwa hala tu ikwatakanife nomishangwa adi o Ovaefeso ekapiteli etivali ovelise oni oni onihetatu fiyo onimugoyi otaku ti osheshi omwa omwa xupifwa konghenda omolweitavelo Lo inali dja munye vene, olo oshali yaKalunga, hamolwoilonga, hamolwoilonga, opo hano opo paha kale nande umwe te litange. Twa xupifwa kefilonghenda laKalunga keitavelo. Kokutya, efilonghenda laKalunga, twa xupifwa kefilonghenda laKalunga meitavelo. Kokutya, Kalunga ote tu file onghenda ngee otu na eitavelo. Kalunga ote tu dike onyati ngee otu na eitavelo. Kalunga ote tu pe ohole ngeenge otu na eitavelo. Kalunga ote tu pe eshi shimwe osho twa pumbwa ngeenge otu na eitavelo. Kalunga te tu mangulula ngee otu na eitavelo. Eshi twa pumbwa okuninga okudulika keendjovo daKalunga, okulufa komalombwelo aye, okukala mondjila shili, okupala ondjila oyo tai twala komwenyo waalushe, okweenda pamwe naye efimbo keshe, okudidilika oilonganghono yaye efimbo keshe, oku mu ilikana mokukalamwenyo kwetu akushe. Onghene nee, efilonghenda laKalunga otali holoka ngeenge fye nave tu na eitavelo. Inatu litanga kutya otu na eitavelo, tashi dulika u na eitavelo lokukwafa, ashike mwoove kamu na hole. Otu li mefimbo lovanhu tava ti ova papuduka, ashike inave lidilika. Ku na ovanhu ve lidilika, ashike inava papuduka. Tu li movanyasha ve wete kutya eshi hai ningi oshi li mondjila nosha wapala. Ashike nondjovo otai tu lombwele apa kutya osheshi omwa xupifwa kefilonghenda laKalunga molweitavelo. Kokutya efilonghenda laKalunga la holoka omolweitavelo. Omukumo neteelelo nexupifo letu laalushe. Kokutya ngeenge otwa kala nee tu li meitavelo eli, ohatu mono mo ile ditye natu kale nee tu na omukumo neteelelo nexupifo letu laalushe. Kokutya omukumo otu u kwete kutya otwa xupifwa, otwa kwashilipaleka kutya meteelelo nomexupifo letu laalushe hano ondjabi yetu ohatu ke i mona meulu. Ope na omwiimbi umwe ha imbi ta ti, Kalunga kange ohai kutange, ndjabi yange ndi ke i mone. Ovanyasha oto hange nee pefimbo limwe hatu imbi, Kalunga kange ohai kutange, ndjabi yange ndi ke i mone. Kalunga kange ohai kutange, ndjabi yange ndi ke i mone. Ashike ohatu yange moukwatya mokutya, fimbo limwe ovanhu ava ngee tava imbi, otava imbi pombada ashike omitima oduuda odi yadi olwaambo. Ondjabi yaye vati okwa li eke i mona ota ti Kalunga oi ku tange ashike nee onghee ngoo ta denge ovanhu omitwe kumwe ashike onghee ngoo ta teya eehombo ashike onghee ngoo natango e li pokati keendjokana dovanhu tashi dulika oye efimbo alishe keshe shimwe tashi ningwa oye ta vake omunyasha oye ta lundile omunyasha oye ta, ta ningi oinima inai wapala omunyasha oye omukalele woikalunga omunyasha e li metondafano omunyasha e li moundudu ota ti kutya kalunga kange ohai ku tange ndjabi yange ndi ke i mone Eheno oto ke i mona, onghene eshi we lilongela osho to ka kuna. Kokutya eshi ngoo wa kuna osho ngoo to ka teya. Ngeenge owa kuna omahangu, omahangu ngoo to ka teya ito ka teya oilyavala. Ngeenge owa kuna eefukwa, eefukwa ngoo to ka teya ito ka teya nande omakunde. Eshi wa kuna osho ngoo to ka teya. Onda hala nee uikonakone. Eshi wa tala monghatu omu ili, ou li mongudu ilipipo hano? Omongudu ei tai twala komwenyo waalushe, omongudu ei tai supporting ile tai yandje evaengeli lashili kovanhu vaKalunga. Ou li tuu mongudu yava tava supporting oshili shomeendjovo daKalunga, ile ou li mwaava va tila okupopya oshili shaashi va tila oluhepo? Ile ou li mwaava va tila okutondwa? Ope na ava va hala ku tava ti kutya ngee owa popya oshili oto likalele to kala u li ove auke, kape na umwe e ku hokwa. Otu li mefimbo eli oshili hatu shi popi ndee tashi dulika nomeefamili detu ovanhu vetu tala kutya katu li nawa momitwe. Ovanhu ta dulika meefamili detu va tala kutya shaashi omunhu ota popi oshili okuwete kutya okwa kambela. Vamwe ove wete kutya omunhu okwa pumbwa epango lomeendelelo. Ashike noshili shovene osheshi kutya ngee oshili ohatu shi popi fye otwa veluka nale muJesus Kristus. Oshili ngeenge ohatu shi popi fye otwa manguluka nale muJesus Kristus. Onghee nee, kombada yedu otu li ko hatu ende olweendo olo lopaitavelo, haleli lokumona. Hatu ende palweendo lopaitavelo, hatu ende twa tala komesho nomesho opaitavelo, tu wete kutya meitavelo omo hatu xupifilwa, meitavelo omo hatu ende, meitavelo omo hatu djala, meitavelo omo hatu nu, meitavelo omo hatu popi, kokutya meitavelo otu wete oinima aishe. Onda hala ndi ku shune kashona kwinya kOvaheberi kapiteli 11 kwi. Ndee ngeenge owa tameke kulesha okutameka povelise yotete pe wo uka pedu apa, oto lombwelwa po nghene eitavelo neenghono dalo, nghene la longa oikumwifalonga. Eitavelo la nyumuna. Eitavelo la twala meulu ndee omunhu ina mona efyo. Eitavelo. Eitavelo la nyenga, la ninga oinyenganduge mokukalamwenyo kwovanhu. Ashike otu na omukumo notwa djuulukwa okuya meulu. Apa opo nee pe na oupyakadi nena apa kutya ovanyasha mefimbo lopaife ile nditye ovakelefiti unene tuu ovanyasha mefimbo lopaife ova hala okuya meulu ndee ovanyasha inava hala okufya. Ou na okufya opo uye meulu. Nda hala kutya meulu ou na okuya mo okupitila mefyo. Ndele nande vamwe hatu imbi hatu ti, Meulu omo mu na onhele yange, omo hai ka kala ngeenge nda fi. Ashike nee, oilonga yoye otai ulike tuu kutya ou na mo onhele meulu? Onda hala ndi ku shune vali kehokololo lomulumenhu winya a fya pamwe naJesus. Ohatu dimbuluka kutya Kristus eshi a za komushiyakano, okwa fya pamwe novalumenhu ve li vavali, ovakolokoshi, umwe okolulyo mukwao okolumosho. Tashi dulika tu li moukwatya ou, omulumenhu oo a li kolumosho e shi kupopya eendjovo dihapu, ndele ota ti kutya vo ngeenge ove Omona waKalunga, liduda ko nee komushiyakano oko. Ndele ngeenge we likufa ko, fye hatu, ove to, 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 to lixupifa, ove u tu xupife yo. Tashi dulika ovanyasha nafye tu li mewi la fa lomulumenhu ou. Ashike nee, otashi dulika yo tuu natango tu li moukwatya ou tau kanifa, molwaashoka otu li mondjila ya puka. Ashike omulumenhu umwe oo a li kolulyo okwa tumbula ta ti, Omwene, okwa ti, Omukwetu, iho tila Kalunga? U shi naanaa kutya otu na ehandukilo li fike apa. Ove owa handukilwa molwaashoka ove wa ninga osho sha puka. Ndelenee eshi oshe mu paapa ndele ta ti, Omwene, dimbulukwenge. Ndele okwa kwashilipalekwa nale kutya ye meulu omo ta i, moparadisa omo ta i, ya kwashilipalekwa nale, koshitya shimwe iti, a ya meulu ina fya nokuli. A kwashilipalekwa nale kutya onhele yaye opo i li nale, omo ta kala moparadisa, omo ta kala meumbo omo, omo ta kala puKristus, e li kolulyo laye, oye e li po natango e mu kalela, e li natango moupe wokomwenyo, e li po ta mwenya nawa, e li mombili, e li mohole, e li mehafo, e li menyanyu. Oupyakadi ou li nene apa. Kufyeni nee, otu li moukwatya ou kutya inatu hala okupopila oshili. Moukwatya mu tu li tau tu kalifa nee kolumosho hatu ka kana. Moukwatya mu kutya pamwe ove u li apa ho longo to vake eepena dofikola, to vake omaliko ovanhu, pamwe okaima aka wa kufa kashona ino ka indila, didilika kutya owe ka kufa u li mwaau wokolumosho. Ohai kufana nee u ninge oyutena. Ndee to imbi nee to ti meulu omo omo handi, omo hai ka kala ngeenge nda fi, wa kwashilipaleka kutya I did all Iinima aishe ya wapala. Onda ninga keshe osho sha wapala. Onde shi ninga oshi li mondjila. Oshili shEendjovo daKalunga oshi li pamwe naame. Ouyelele waye ou li pamwe naame. Okupopya kwange okwa wapala. Okweenda kwange okwa wapala. Okutala kwange okwa wapala. Eli mewapalo la wapalelela, naKalunga e mu apruvinga, nouyelele muyapuki e mu apruvinga, Mhepo Muyapuki e mu apruvinga, ta popi kuMhepo Muyapuki. Ta djala mumhepo muyapuki, ta nu mumhepo muyapuki, ita nyengula ndee ota kala umbata oshili, ita popile ocorruption. Otu li mefimbo eli lovanhu vanyasha ve li po pefimbo eli lopaife tava yandje owei yokuvaka eesamende, ovanhu ve na owei yokuvaka, ovanhu ve na owei yokulundila, ovanhu ve na owei yokukanififa. Onda hala nee u ninge oyutena nena, opo nee naave waalukile oku, u ninge omunyasha ou womondjila, u ninge Etumwalaka ile nditye etumwalaka li ku kufe la wapala, u tameke kuninga oinima ei ya wapalelela, opo u tameke ne u dje mo moukwatya ou uli. Ninga noyutena. Tanaukila kuKristus. Ninga noyutena. Ila nee koshili. Ninga noyutena. Ila noomu u tambule efilonghenda laKalunga meitavelo. Otu na ovanhu tave litange tava ti eheno shoshili, aye, fye mongeleka otwa kala mo nale, fye veterani mokwiimba, fye veterani momaudifo, fye veterani mokuudifa nokuyandja evaengeli laKalunga, nye opo mwe onghela. The gospel of Jesus Christ doesn't matter whether you came yesterday, you are coming tomorrow or today. Ndele nee, eshi otashi ti kutya natu ningeni nee hailwa yange kumininengi, natu lumbateni nee meitavelo, natu likuminineni nee meitavelo, opo tu lifindikileni, opo tu endeni pamwe, tu kaleni tu li mewi limwe, hatu popi moshili nohatu ende moshili, fye hatu djala nee oupe wokomwenyo noshili shomouyelele waKristus Jesus. Amen. Eno mpulakeni keembinga neembinga ndati kutya ngele opo toya poradio ndjino oradio channel 7 tuli live on Facebook hono to vulu okukala ngaa nee wetu landula no tuli ngaa nee nomwatate hatu popi Josef uh, uh, ndina nee uh, Nafuka uh, oye ngaa nee tuli mo naye muka nokukala ngaa nee twa tulesha omishangwa uh, mwatate omupulakeni ota pula kutya uh, eevelise dhino wa lesha Maheberi eh, nga nee wa lesha ngaa nee tango nenge nditye ngaa nee kutya eloshelo lyonena owali to tala anuwa mo, mo, momishangwa dhini? Ya, o momishangwa adi twa tameka noku nokulesha o, otwa tameka mOvaheberi ekapiteli etimulongo ovelise 25 omo hatu popi eitavelo eitavelo o, loye ile eitavelo letu ohatu likoleke ngahelipi? Aheberi ati ngapi mbono? Aheberi ekapiteli etimulongo ovelise 25. Ya, o, otwa hala nee tu twikile po apa kutya ndishi otwa popya naapa Ovaefeso neshi tave tu lombwele fye hatu popi nondjabi yeitavelo, fye hatu tala nee moukwatya amu tu li, fye hatu tala novanyasha mefimbo lopaife nghene tu li. Ovanyasha twa tala ondjovo yaKalunga paemhito dihapu, vahapu vomuvo inava tala vali ongushu yayo. Ovanyasha tu li moukwatya ou kutya mokweenda kwetu ile mokutala kwetu ile mukeshe shimwe osho hatu ningi, otwa tala oinima yaKalunga ya fa i li boring. Otwa tala oinima yaKalunga Peitala ya fa ya fa kai na nande eenghono dasha. Otwa tala oinima yaKalunga peitala moukwatya ou kutya otu wete naana ya fa kai na eenghono dasha. Ashike omu na eenghono da kula muyo. Momishangwa amu omu na ouyelele. Ombibeli onda ti otai popi kombinga yange. Otai popi kombinga yoye omupwilikini to pwilikine nena. Tai popi kombinga yofamili yoye. Tai popi kombinga yeumbo loye. Tai popi kombinga yaaveshe vomomudingonoko woye. Notai popi kombinga yomaupyakadi hatu pitile muo efimbo nefimbo. Ashike nee, uunene wayo ou kutya, uuwa wayo nounyenye wayo ou kutya, Kalunga oku li oshitukulwa shayo. Ye oye li omukandulepo moupyakadi, Ye oye li omukwateli komesho waashishe, Ye oye li omupopili washili, Ye oye li omweendifi washili, noye awike e na ekanghameno lomondjila lolo tali xupifa notai tu twala momwenyo waalushe. Ewa, natu tale keimbilo ino za po nande nande. Eno natu galuke noprograma yetu ndjika sho ngaa nee toyi toya ngaa nee pokafudhepo omupulakeni nandi gandje ompito kumwatate Josef Nafuka. Yalo, o otuli ngaa natango pondjabi yeitavelo opo no nohandi indile omupwilikini wange nomulanduli wa Radio Channel 7 o opo tu endele pamwe natango noshitya shi kutya oiimati ondjabi noiimati ile nditye yeitavelo. Ya, o onda hala tu didilika pa kutya mOvaefeso ekapiteli etitano mOvaefeso ekapiteli etitano Ovelise 22, ohatu lombwelwa mo oiimati yamhepo miyapuki. The fruits of the nine fruits of the Holy Spirit. Omo hatu lombwelwa nee taku tiwa, ndelenee oiimati yamhepo miyapuki oyo ei, ngaashi tai tumbulwa mOvagalati kapendjele etitano 22 taku ti, ndelenee oiimati yamhepo iyapuki oyo ei, ohole, ehafo, ombili, onheni, oukaume, ouwa, oudiinini, engungumano nelididimiko. Ashike ngee owa landulifa ko 23 oku na oshinima taku tiwa kape na nande kape na omhango i na ondubo noilonga ya tya ngaha. Naava vomuKristus Jesus ova valela ombelela yavo nouhalu wavo nolwisho lavo komushiyakano. Hano ngeenge otu na omwenyo momhepo, tu kaleni yo nokweenda pamhepo. Inatu kaleni ovakongi vefimano longaho nokufindafana noku filafana efupandubo. Ohatu popi noiimati yamhepo omuyapuki. The, the nine fruits of the Holy Spirit hatu i pewa ne. Fye hatu lombwelwa ne kutya ngeenge otwa kala tuli moukwatya ou, ohatu tameke hatu mono ne oiimati yamhepo omuyapuki. Mhepo omuyapuki ohatu mu tambula ngeenge fye twa ningi oyutena noshitya shimwe ngee twe lidilulula. Ovanhu nge twa tameke tu lityaatyeleni fye vene, ovanhu to lityaatyele nogospel, to lityaatyele nevaengeli lomondjila, efimbo keshe ove we litula kotyatyela, ndee to mono evaengeli nghene to tala, emanya loye nghene to liyadeke, to liyadeke nevaengeli eli li mondjila. Ya, nda hala kutya tuu natango apa kutya ohatu mono nouyelele ou kutya omukumo oo hatu popya apa, eteelelo eli hatu popya apa, exupifo letu laalushe, hatu li mono nee ngeenge tu iteka ashishe nohatu tameke tu talele kuJesus Kristus oo e li omuxupifi nomulanduli, ile nditye ou twa landula meitavelo, oye e li omidi deitavelo. Nda hala nee vali kutya apa omunyasha omukwetu ndi ku yelifile kutya ngee u li mefimbo lokutangalala nowa tala ondjovo yaKalunga ya fa oyo yongaho, wa fa wa tala ondjovo yaKalunga i he na eenghono, wa tala ondjovo yaKalunga ya fa ihe na ouyuki, wa tala ondjovo yaKalunga ya fa ihe na oshili kwoove, wa tala ondjovo yaKalunga ya fa mbala u wete kutya emanepo lofimbo, wa tala ondjovo yaKalunga ihe na oshilonga kwoove. Onda hala ndi ku shiivifile apa kutya ninga noyuutena nena ela itambula oshili. Ovaudifi otava udifa Ovaudifi otava yandje etumwalaka efimbo keshe. Ovaudifi otava udifa evaengeli lelao, evaengeli lomwenyo, evaengeli to li pwilikine nena momikalo da yoolokafana. Ku tambule nee eshi. Onda hala kutya, ngeenge owa kala u na oiimati yaMhepo Muyapuki, nge owa kala u na ohole, ove nena ali owa damenena. Nge owa kala u na ehafo efimbo keshe, u na ombili efimbo keshe, u na onenye efimbo keshe, oukaume, ouwa, oudiinini, u na engungumano nelididimiko. Otu li mefimbo inatu hala okulididimika. Otu li mefimbo eli inatu hala tu kale tu li melididimiko eli ongovalanduli vaJesus Kristus. Inatu hala okukala twe lididimika. Nyasha lididimika. Nyasha dama melididimiko. Omunyasha dama mOmwene. Kala u nelididimiko lashili, osheshi ashishe oto dulu oku shi mona okupitila muJesus Kristus awike. Oye omutameki yo oye omuhoveli weitavelo letu alushelushe. Exupifo letu ohatu li likola ngeenge twa ngeenge twa itavele shili hano notu na eitavelo tali longele pamwe eitavelo tali longele pamwe with the nine fruits of the Holy Spirit oyo nda dja nokutumbula. Eitavelo tuu ngoo otali longele pamwe noilonga yamhepo muyapuki ile nditye oiimati yamhepo muyapuki nda dja nokuitumbula, nena li ohatu kala tuli kombinga iwa. Natu djemo natango oikunghulila apa kutya vanyasha natu efeni nokulinenepeka. Natu efe okulinenepeka ndee hatu lininipike. Ndee ou e li mufye ta nenepala. Otu li mefimbo lovanyasha va humbata eetaitela ashike nee tava dimbwa eifano laKalunga muvo. Ovanhu twa humbata omaifano aa twa pewa ngee okuyakula moshiwana, ngee okuyakula momaongalo nakeshe pamwe apa hatu yakula in different ministries. Otwe i kwete nawa notwa hala ovanhu ve tu fimaneke kutya you are who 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 notaitela yoye u kwete. Ndokotola ngadi, ove numba ngadi, ove pastori numba, ove profeti numba, ove apostoli numba. Ndee ovanhu tava humbata otaitela nakeshe apa e li okwa hala oyo a humbata a tumbulwe kutya omuudifi. Ashike ota dimbwa oshilonga shaye. Naava nee hatu udifa evaengeli vanyasha nandi shivifila apa kutya ngee fiyo nena ali ovanhu inave ku tonda. Noshitya shimwe, ovanhu inava tameka okukala ve li po va fa tava tale tava ti, Hano ope na sha ngaa shimwe sha yuka move? Ovanhu ngeenge inava tameka oku ku judginga, otashi dulika eudifo loye inali nyenganyengifa mo natango momitima dovanhu omo. Tashi dulika evaengeli olo mwoove natango nande ola dja mo, inali kuma oshitukulwa shonhumba. Ndahala kutya evaengeli natu ludifeni ngopaendjimo nali kwate momaxuli etu, tali kumu momandjadja etu, nali kume miti yanafiyo, nali ningine momakipa, nali ningine meenhumba, nali kale momifipa, nali kale meexwiki, nali kale moipanyala. Hatu fana hatu ti tatameka tu na o-DNA yo-gospel of Jesus Christ. Twa tameka tu na evaengeli hatu li hepaulula. Otu na oupyakadi ou ngaashi nda dja nokutumbula kutya evaengeli itatu li hokolola vali molwaashoka otu na oumbada oo wokulwa kutya katu li nawa momitwe. Otu na oumbada oo wokukala keshe pamwe apa tu li, ovanhu ngeenge tava li ove iho mono omhito yokulya. Ngee owa hange shonhumba tashi ningwa po, owa mona kutya ogospel otai imbi nge ndi vake, otai imbi nge ndi fasuluke. Pamwe ove ou to ti kutya, Eeno, shoshili, aye mboli, oku na vamwe ndishi tava ti vati oukelefici oukatalume. Ope na vamwe tava tumbula kutya oukelefici ouvaya. Ila u joine ehangano liwa loukelefiti. Ila u joine oukwatya muwa wokuudifa evaengeli, wokuyandja, wokudama meitavelo, wokuyandja ouyuki, wokuyandja oshili, ndee noiimati yaMhepo Muyapuki tai kala pamwe naave. Vangapi tava hokolola oiimati ve i wete mwoove? Omunyasha omukwetu onda hala ndi ku shiivifile kutya nande taku tumbulwa taku ti ovanyasha ovaleli vokomongula, oshitya osho I refuse it. We are not the leader of tomorrow, we are leader of today. Fye ovaleli vonena, hatu tameke okulela nena, hatu tameke okupopya nena, hatu tameke okudjala nena. Natu popyeni oshili momahangano tulimo, natu popyeni oshili meefamili detu, natu popyeni oshili Ouyuuki waKalunga nau hokololwe nakeshe pamwe. Tu lwife ocorruption ndee inatu kala tu inda tai ninga. Onda popya apa kutya okuna ovanhu ve nowei mocorruption, kuna ovanhu ve nowei yokulonga lunga litapula, ashike naapa kala una owei yokutwala ovanhu kuKalunga. Nge oto nyengwa, ame ondi nowei opo ndi ku twale kuKristus. Nge oto nyengwa, ame ondi nowei uye komushiyakano. Nge oto nyengwa, ame ondi nowei opo u mone shili Jesus Kristus omuxupifi. Nge oto nyengwa, ame ondi nowei nena noRadio Channel 7 tai popi tai ti oi nowei elalakano to preach and to give the gospel of Jesus Christ kukeshe umwe. Likonakona ne kutya ouli mongudu ilipipo. Likonakona nee kutya eitavelo loye olili pelipipo. Likonakona nee kutya muto ouli tuu mongudu yava tava ka mona oiimati iwa. Ouli tuu mwava tava ka mona ondjabi ei yoiimati iwa ngaashi twa dja nokuitumbula yomhepo muyapuki. Ile pamwe ouli mongudu yava veli 19 veli moilonga yopambelela, ovo tava mwenya moluhondelo, oluhaelo, onyata, olukalelusho loipala, oukalele woikalunga, oundudu, etondafano, eemhata, oukodi, ehandu, omashilafano, oimengha, efupa, omadipao, oukolwe, eenhingo naikwao ya fa ei. Ovanhu tu na oukwatya hatu fimanekifa ounyuni ou. Ndee natu didilike omwiimbi umwe ndi muhole ta imbi, uh, omwiimbi umwe wogospel ta imbi, Alex Shiwayo ota tumbula ta ti, younyuni otai xulu po. Ndee ounyuni eshi tai xulu po, ndee vahapu otava kanene mo. Epulo lange olili apa kutya, eshi ounyuni tai xulu po, pamwe ove omwaava tava i mekano, Eshi ounyuni tau xulu po, pamwe owaava tava i mombwili yeso. Eshi ounyuni tau xulu po, pamwe ove to mwenya mwai. Nyasha efa oluhondelo, nyasha liteka oihelele, omnyasha liteka olwisho loipala, liteka oukolwe, liteka oumbudi, liteka omashilafano, liteka omaliyalafano. Ila unane ndee to tambula Jesus Kristus. Osheshi ota tumbula ta ti, Jesus oye ondjila, Yo yoshili, yo yomwenyo. Jesus oye omuviinyu washili, soiimati, soi, omiti daye. Jesus oye ohole. Jesus oye ombili. Jesus oye ouwa. Jesus oye oudiinini. Jesus oye oukwaalushe mufye. Jesus oye awike hatu dulu okukala puye nokulonga naye nokukala puye efimbo keshe hatu didilike kutya yes, otu li pamwe naJesus Kristus. Onghene fikama udifa, fikama, yandja, fikama, u dje po apa u li, u ninge oyuutena nena, ninga ekanghameno lomondjila opo u djoine etemba liwa, opo u djoine oshili shomoshili shaKristus, okushiivifa evaengeli lomwenyo, okuyandja evaengeli lombili nokuudifa alushe Jesus ta mangulula. Pamwe otu na eitavelo kutya ope na oinima yonhumba oyo twa tala tai tu faasulula monena. Onda hala ndi ku lombwele kutya Jesus ote ku faasululila kuye. Ila kuJesus, Jesus ote ku mangulula. Ila kuJesus, ila u mu kalele. Nyasha, dja mo moluhondelo. Dja mo meeapoinimenda dokukanwa omanga dja nomoukolwe. Dja mo meeapoinimenda doluhondelo edi wa ninga moweekend amu. Ano oshike iho kanselinga ndee to tambula Jesus nena? Oshike ito kanselinga opulana yokukalundila oyo wa tula momutwe woye nena? Oshike ito kufa mo kanseling, u kufe mo oukwatya oo ndee to dopifa omalihongo ile nditye omaukwatya omai mwoove? Omolwashike ito kanyatele kuJesus? Ohai ku ufana, ila nee u kanyatele kuKristus Jesus Omuxupifi. Ila u tambule ombili, ila u tambule ohole, ila u tambule ouyuki. Noshili shomEendjovo daKalunga ohatu shi mono alushelushe, fye naave ngeenge twa tambula Jesus Kristus, oo e li Omuxupifi nOmutameki nOmuxwiilili weitavelo letu. Okwa tya, Ame Alfa, Aame Omega, Ye oye ku li etameko, Ye oye exulilo letu alushe fiyo alushe. O, onda hala nee kutya apa, kuya nee pexulilo apa, omunyasha mukwetu, loxungi yetu yonena, ame nda hala nee tu pateko nena oshitukulwa eshi, onda hala nee ndi apa kutya ndi pateko nomatumbulwa aa eli muMateus, ekapiteli etihamano, ovelise oyo onimulongo nonimugoi fiyo ovelise 20. Mateus. Mateus, ekapiteli etihamano, ovelise 19 fiyo ovelise 20. O, otai ti kutya okulikola kwashili. Inamu lilongela omamona kombada yedu, oko eenywishi noilemo hai nyonauna, naaku ovalunga hava fe, ndelenee tava vake. Ndelenee lilongeleni omamona omeulu, omo eeshushi ile oilemo ihai nyonauna. Ovalunga ihava fe, ndele itava vake, osheshi oko kwa kala emona loye, oko kwa kala omutima woye. Onda hala nee tu xwile povelise eyo 20. Aingo yokonena omadiladilo a kutya natu lilongeleni nomaliko ao a taa kala ile nditye omaliko opaulu. Natu lilikoleni nee eliko olo itali xulu po. Natu lilikoleni nee eliko olo laalushe. Natu lilikoleni nee olo kali na fiku, ihali protectinga ko 24/7, ihali protectingwa keedjifo, ihali protectingwa kovakwaita ile kovapolifi, ihali protectingwa koinima ei yokedu, ndee ola amenekekeka, kape na ou te li vake po, kape na ou te li kufa po, eliko olo laalushe. Ihali nyonaunwa koilemo, ihali nyonaunwa kodula, ihali nyonaunwa kusha, ndee eliko eli otali kalelele. Eliko lomeulu, eliko Jesus kali na fiku li expire, eliko Jesus kali na fiku li kane, eliko Jesus kali na fiku li dje ongushu, efimbo alishe oli yadi oquality, oli na ongushu itali nduluka, ihali lunduluka. Omolwaashi hatu ti Jesus oye onghela, oye onena, oye fiyo alushe. Ngaashi a tumbula ta ti, Aame Alfa, Aame Omega, Aame etameko. Yo yetu eli exulilo letu mokukalamwenyo kwetu akushe. Natu likokeleni hano eliko olo itali xulu po, lo olo laalushe, eliko lomuJesus Kristus. Amen. Amen. Omupulakeni kombinga nombinga otwa thika ngaa nee pexulilo yoprograma yetu ndjika Omunyasha nefimbo lopaife moradio yoChannel 7 Oshiwambo Radio. Ngashingeyi ndi inekela kutya otandi ka gandja ngaa nee ompito yashugunina komumwatate Josef Nafuka ya vule okukala a pate ko ngaa nee nokupata ko ngaa nee negalikano nokonima ka gandje ongodhi yaye ngele otashi vulika komupulakeni wetu. Iyalo. O, natu pomhito apo onda hala tu pate ko neilikano koshitukulwa shetu eshi ile nditye koxungi yetu yonena oyo twa xungila nawa nena tai popi kombinga yeitavelo. Nde lineekela kutya otwa kufa mo shihapu notwe lihonga mo shihapu Ohatu ka ninga elunduluko lomondjila, ohatu ka yakula moshili, ohatu ka yakula nohole, ohatu ka yakula nomwenyo wa wapala. Onghee nee onda hala tuyeni koshipala shaye, natu indileni. Kalunga ohamba ina omwenyo, ohatu ku tange fye hatu ku hambelele. Tangi Kalunga ketu eshi to wedele eitavelo letu natango eenghono. Tangi Kalunga kefilonghenda natango eshi to tu pe ouyuki woye nouyelele womouyelele woye Kalunga kefilonghenda. Ove u li Alfa nOmega, ove u li etameko ove exulilo. Ove to tangwa noto hambelelwa noto fimanekwa koiwana aishe mounyuni aushe. Kalunga ketu ove hatu tango ove hatu hambelele. Nopomhito apa Kalunga kefilonghenda ota popya nghene tu na okukala tu li meitavelo, nghene tu na okulesha omishangwa doye, nghene tu na oku di konakona nanghene tu na okukakatela shili mwoove meitavelo lashili olo ihali lunduluka, olo li li onghela nonena nofiyo alushe. Kalunga ketu tu kwafa shili tu lilokolele omaliko oo itaa nyonauka. Omaliko oo taa kala fiyo alushe. Tu kwafa yo tu tu ka tyaatyele vakwetu, tu va pe evaengeli lomondjila. Tu va pe ouyuki washili, tu va pe ombili yokomwenyo, tu va pe Kalunga kefilonghenda, tu ninge osho ovahekeleki vavo. Tu kwafa Kalunga kefilonghenda, ovanyasha tu liteke owii aushe. Tu liteke owii aushe womounyuni omu, tu liteke oikolwifa, tu kwafa tu liteke oluhondelo, tu kwafa tu liteke oipupulu, tu kwafa tu liteke okulundila, tu kwafa tu liteke keshe shimwe osho inashi dja kwoove. Ndee hatu kanyatele mohole, tu kanyatele mombili, tu kanyatele mouwa, tu kanyatele moukaume, tu kanyatele moudiinini Kalunga kefilonghenda tu diinine ondjovo yoye. Tu kakatele Kalunga kefilonghenda melididimiko, osheshi poove opa wakukala, ashike opa lulila ngele inatu itula mo. Kalunga tu kwafe tu litule mo, opo tuha kale twa lulilwa kevaengeli eli, ndele tali tu panga, tali tu velula, tali tu endifa moufiku ou wonena. Kalunga kefilonghenda tu twindile, nangala pamwe nafye. Kalunga kefilonghenda twa amena. Tava ende eedjila dile naadi dixupi Kalunga kefilonghenda twa amena. Mukeshe shimwe hatu ningi Kalunga kefilonghenda twa amena. Tu pa omhepo yoye tu ilikane alushe, tu popye edina loye alushe, tu hepaulule oshili shoye alushe nomokukalamwenyo kwetu akushe tu didilike ouwanghenda woye. Otwe ku indila ngaha omolwOmwoye Jesus Kristus alushe fiyo alushe. Amen. Amen. Iyalo aye uh, brother Shapuwanda ongodi yoye komupulakeni ngele otashi vulika. O, iyalo aye o ongodi ohandi yandje o noukwatya ou kutya pamwe opena umwe ena omawedelepo ah, omapukululo oshoyo tuu pamwe ena sho a hala okupula ile a pumbwa ekwafo lonhumba o, onghee nee oya manguluka ongodi yange oyoyo 081 83 06 1 1 4 8 081 83 06 148 081 83 06 1 4 8. Amen. Oprograma ndjika oyi tsakaneka moshiwike tashi ya metitano. Tatu ka tameka pohetatu neminute dhili omulongo sigo ano potundi ontiheyali neminute dhili omulongo sigo ohetatu neminute dhili omulongo omupulakeni. Ngashingeyi tatu ti ashike tokelwa po nawa, tsikila nokupulakena koRadio Channel 7 kwaashoka twe ku longekidhila po mesiku lyonena. Ya.